Hey guys, let's talk about Burkina Faso and Captain Traoré. Ambiri ndaona zitunzi za Traoré, Burkina Faso. Captain Traoré ndi wachinyamata. Ambiri ndamuona. Sana kwanise zaka 40. Ali ndi zaka I think 36. Right? Komano kukhala the youngest president of Africa. He's the youngest president, probably in the whole world. Yeah, he's the youngest president, the youngest head of state. That's not the only thing. Shimene anthu akunkondera Captain Traoré. Komano tiye ndikambeka za background how he came in power. Captain Traoré tukamba za captain, situkamba za general, situkamba za commander. Sanali commander kapena wa defense force yaku Burkina Faso. Anali captain. Leader wa unit. Okay? Ndezimene zinachitika zonena kuti gulu la asilikali linalanda boma la president wa civilian. Gulu la asilikali linalanda boma. And Captain Traoré ndi unit yake ija anali nawo gulu la asilikali limenelo. Ndipo sogoleri wina wachinyamata wa mgulu lawo la asilikali amene anali around 41 years old. Ndi amene anatenga nonga anakhala ngati president. Okay? Ndiye pa president ipa oti asilikali alanda boma zimene zimachitika nzonena kuti imakhala ngati emergency government. Kuti asilikali aja alanda boma akulilamulira emergency, zinthu zimene akuona kuti zinasokonekerazo zikakonzedwa atengaso boma lija alipereka kwa civilians. Ndi anagwirizana choncho. Komano mmene zinthu zimayendera according ndi kagulu ka unit ka Captain Traoré anaona kuti munthu amene amatsogolera kuyo yambirira uja amene anasanduka president yemwenso ndi asilikali zawo amapanga zinthu zosiyana ndi zimene iwo anagwirizana. Ndi gulu la Captain Traoré linawukiraso ndi kumuchotsa uyuyu asilikali nzawoyi. Iwo aso ndikutenga boma. Ndi ngati kuti kuyachitika kwachitikaso kuwina kuchosaso asilikali akuyo yambaja iwo ano ndikutenga. Ndi Captain Traoré ndi amene yanalowa boma. Komano chifukwa chani anthu akunsikonda kwambiri akunsapota Captain Traoré? Chimene akungondera Captain Traoré ndi mfundo zake. Number 1, ndanena kuti udindo wake kwame analinda captain. Adakhala no president wa dzikoli watenga boma sana zipase ma benefits kapena nene kuti ma salary ya president. Akupitilizabe kumatenga salary yake ya rank yake ngati captain. Drama zimene akulandira iyeyo akuzipatsa ndi zangati captain somwe zija. Meaning kuti sanabwere mene kuti azilemeretse kuti alande chuma kuti iyeyo akhale ndi chuma. Wabwera kuti akonze dziko. Movie imeneyo ndi number 1 imene anthu ali ndi chikhulupiriro mwa Captain Traoré. Tikudziwa za Burkina Faso maiko ambiri amene ali kudera ku Niger, maiko ambiri amene adera limene lili anali m'manja mwa France. Ndipo France ngakhale inapereka ufulu kwa maiko amenewa sinapatse ufulu wonse. Imapangabe control maiko amenewa kwambiri. Monena kuti president wina aliyense amene amasankhidwa kumene kuku amene azipangidwa control azisatira ndani za ku France. Akauli president amene sakusatira za ku France imaipeza njira zomchotsera president amene. So maiko ambiri kumene kuli ma president ajodi ndi achikulire samachoka pa udindo chifukwa cha France imafuna kuti azipanga zimene iyo ikufuna. Ndi Captain Traoré movie number 2 yomwe anapanga ndionena kuti ife tatenga bomali tatenga dziko lathu ino France leave us alone. And kwakhala kuli base ya ame ya asilikali a France zaka zambiri. For the first time Captain Traoré anauza kuti pack and go, leave.
Yes, leave it. Kunoko kuli ma insecurities, kuli ma terrorists, kuli majani, koma timenya nawo nkhondo toka. Inuyo chokani. Chifukwa inuyo mukuoneka kuti ndi amene mumapanga dala kuti kuno kuzikhala mavuto akuti. Ndipo France imaona ngati zoseka, inathamangisidwadi, inatulukapo. Okay? Zoti kunabwera aku Russia chani, that's another story. Koma ndifuna ndikambe kaye za Captain Traore, zimene wapanga, zimene anthu ankondera kwambiri, ndipo zimene anthu akunkondera mpaka pano. Burkina Faso ndi dziko lomwe lili ndi ma minerals, makamaka golide. Kuli migodi ya golide yambiri. Ndipo migodi imeneyi golide sei imati ikakumba imantenga amakapangidwa purify ku Europe, ku France. Ndipo dziko la France ngakhale ilolo lilibe migodi ya golide, ili ni ma reserves a golide ochuluka kwambiri pa dziko lapansi pano. Golide sei amachokera maiko ngati amenewa aku Africa kuno. Ndiye Captain Traore zimene wapanga ndikutenga ma gold mines awiri akuluakulu ndikuwapanga nationalize kuti akhale ma company a dziko. Siza private iso yaya, amukhale a dziko. Mwakumbukira zimene tinapanga ku Malawi, Abakiri Munuzi ndi anzawo. Ma company a dziko anagulisa kuti akhale a private ndikuwapaipa. Captain Traore zimene wapanga ndizotenga ma company a private aja ndikuwabweresa kuti akhale a dziko. Creating jobs kwa anthu. Ndanena za golide, ma company wa golide so koma akakumba golide, ma company wa amatenga golide uja kupita kumakapanga purify kunja. Value adding mitengo ndiye kuti makasintha akapita kunja kuja. Captain Traore kwa 2 years yoka wanena kuti no, timange company yopanga purify gold konkuno, ndipo yamangidwa company ikupanga purify gold, creating jobs kwa anthu. Ndikupangisaso kuti golide wawo azikhala pure ali ku Burkina Faso komweko. Ndiye kuti ngati akumutulutsa kugulitsa azikhala ndi ndalama yambiri, azipeza dziko lizipeza ndalama yambiri. Asamatulutsidwa asanapangidwe purify. Captain Traore ameneyo ali ndi zaka 36 wachinyamata. Not only that, food security. Ndanena kale kuti Burkina Faso is landlocked, surrounded ndi ajena Ghana, ajena Benin, ajena Niger, ajena Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire is developing. Cote d'Ivoire is more developed than Burkina Faso. Cote d'Ivoire mukumbukire the Ivory Coast. Kwa Didier Drogba kuja. Munaonera last time kunali Africa Cup of Nations, anthu akumanga dziko lawo. So Captain Traore wanati maneba athu akutukuka chonchi, mene kutukira Zambia, Malawi ikusalira. Ifeso ndifuna zosalira. Okay? So wabwera ndi ma policies ngati food security, food sufficiency. Kupanga revamp ulimi, kugula makina aso a ulimi, kuti ayambe kupanga produce zinthu azizijesa okha azidziko Burkina Faso. Chachitatu chimene chinaso chimene chatutumusa anthu kwambiri ndichonena kuti zonsezi zimene akupangazi IMF, bungwe lobwerekesa ndalama, International Monetary Fund, inampatsa offer yoti abwere ampatse maloni, apereke maloni ku dziko lake. Captain Traore ndi boma lake akana kunena kuti sitikufuna your help, we don't need your help, tipanga izi zitokha. Ndipo ngongole zimene anali nazo from masales yawo a golide abweza ngongole zimenezo. And zimene ndikukamba zoti za ulimi, food sufficiency, kumanga mafactory, kutani akuzipangira okha, mafunding okha kuti sakhale ngongole ndi munthu. Burkina Faso zomwe ikupanga padakali pano zili ngati patina oti chibwezi mwathesa nde wapita kuja zikumuyendera. France ndi ex uja yemwe akungoyang'ana. This is part 1 on Burkina Faso. It's the shining star, rising star of Africa and Pan-Africanism, Captain Traore. Let's go.